Maafin ya Pak ya. Emang begitu dari sononya Pak. Tuh pakai bang, belum boleh kalah bang. Buset dah. Apa bang Kadis Parah udah boleh masuk? Bentar dulu bang. Masih, nah, masih aja jagoan aja bang. Masih berani ya bang. Lanjut, coba gue pengen tahu. Oh, iya. Udah lawan bang. Dia yang takut sama begini bang. Gua kampung pintu. Takut. Pintunya banyak kampungnya. Pintunya banyak. Tuh. Oh, gua pulang main. Balik main. Apa sih aja bang? Minggir. Udah. Itu kakinya beda kok. Kakinya kaki lu. Bos, lu ngapa? Lah, lawan, lu kan juara, malu-maluin aja lu. Habis bang, ya kasih lewat dulu. Buset, belum kita yang gedean kalah yang kecilan. Awas. Udah bortel aja bang, haruin. Iya. Ibu suruh banyak bohong. Nah, lu, ayo lu. Bangun bang, habisin jangan marah-marahin bang. Apa lu? Ya, kita dibayar pakai beneran lagi lu. Lu apa sih malu-maluin banget? Lah, jadi lu kan dibilang pakai duit beneran. Lu kan duit beneran. Adanya. Wah, Bagaimana? Kalau kita pokoknya kalah semua bagaimana? Wah, Pokoknya kalau kalah juga kalau bakal masuk nih Pak. Masih ada bang, tenang. Masih ada. Kita masih punya dua buntelan. Buset deh. Silakan lu bang maju bang. Silakan, kasih Jojo, jangan malu-maluin. Udah marah, wis. Tuh bang. Yes. Lah, Jangan jadi. matanya. Matanya tuh. Gua udah potong cabai dari gua. Ya, Pak, awas. Mantep ya. Nah, lu. Nah, lu siapa? Ini jadi kawan apa ini apa ini? Lu ngapa? Nah, lu. Lurus macan dekem. Wah, orang pada nungguin lagi bang, gitu. Ya, yang jurus yang bisa nyakar. Gua kira emang macan beneran. Macan dekem. Oh, buset. Iya bener. Tuh, ayo, awas. Lu malu-maluin. Sekarang begini aja bang, yang muda aja bang nih, yang muda aja bang. Muda. Ini muda aja bang. Nah, ini bang nih. Lah, lah, lah. Awas. Ini dia. Buset. Ini temen cewek. Orang buruknya sama. Jawabannya siapa? Emang orang saudara aja bang. Buset. Jawabannya matanya siwer di bawah. Buat dia dan laki. Buset dia pakai apa tuh? Nah. Tuh, tuh, awas. Tuh, tuh. Nah, tuh, pantat tuh, tembak, tembak. Masuk kalau main. Ya. Dan. Iya. Salah. Salah mulu. Pengen dicacak. Ada ki habis ini apa sih Habisin bang, kami buntel aja buntel karuin. Ambukannya habis, kaki. Awas. Beneran bang, ini golong-golong beneran bang nih. Tuh. Yo, Apa lu golong kecil? golong begitu mah dia udah yang lele bang. Belum dulu dia aja lele. Iya. Habisin bang. Potong. Sudah habisin. Udah, Bang. Masya Allah. Mana orang udah tua. Udah bang. Udah bang, sabar bang, Yang tua kalah, yang tua kalah. Ini satu. Jualan apa dua ember? Kata saya mau bukan apa bang, saya goloknya. Bang, bagaimana bang? Jagoan apa bukan kalah? Udah bang, luar biasa bang rombongan ya bang. Iya. Jago-jago semua. Percaya saya rombongan kawal ini luar biasa ini. Ayo rombongan bang, cuma bisa mengucapin buah mangga bukan sembarang mangga, mangga yang aku kalau berpikir. Ayo rombongan bukan bangga sembarang bangga, tamu yang begini ayah bang. Ahlan wassalam. Alhamdulillah, rabbil alamin. Thank you.